Byen kontan pour nou gard sa randevou avek nou lekip sports. Byenveni pour swiv. Parey yer, ankor ozordi nou vwar Zwe Lespwar pou komanse. Sa zwe in antre dan son dezyenm lazournen ozordi, kot la konpetisyon foutbol ek basketbol in demare avek bann match group e zot pou kontinyen demen. Me sete bann zenn nazer ek bokser ki ti bann premye pour an aksyon yer, kot la zot in demontre zot abilite ek kalite. Dan laboks, deza serten pe mazin reste dan sa sports, me i annan ki zis pase apre ale. Annefe, sa i pli gro defi ki Federasyon Laboks pe fer fas avek, kot bann zenn talante i komans sa sports, me apre ou pa vwar zot. Alors, sa federasyon pe komans travay lo en progranm ki zot krwar i a kapab gard sa bann zenn debitan dan sa sports, tel ki annan pli bon fasilite pour fer bann sesyon lantrennman. Georges François i donn nou plis detay dan sa reportaz. In toultan dir ki travay avek bann zenn dan sport i pa keksoz fasil, me non pa difisil. Pran ka laboks, plizyer progranm in ganny met an plas pour fer sir ki bann zenn i vin aprann e apresye sa sport. Wi, i annan serten zenn ki'n pas atraver sa bann progranm, ou kapab kont lo zot pli tar parski zot reste dan sa sport. Me laboks i toudmenm en sport ki demann bokou. Ou bezwen kapab ganny tape, pran kou, ou pou bezwen annan esanz koudpwen par ler, oubyen parfwa ou pou bezwen vwar ou lo tapi. I en pti pe natir sa sport, me dan lot kote, ler ou dan laboks, ler ou'n kapab dir aprann e konnen, ou kapab al lwen. Me ler ou'n kapab byen aprann, konnen menm, ou kapab pas byen, vedir fer ditor ou oponan. Dan lepase, ler ki Victoria Gymnasium ti sa landrwa ideal pour fer aprann e konn laboks, zenn ti degrennen dan sa landrwa, konbyen ki'n pas la, ki pli tar in vin en sanpyon pour Sesel. Konmela, i annan kat lantrener ki dir kapab dan sa sport, alor zot pe travay e pas zot konnesans avek bann zenn. Praslin i Rock Piram, Mahé i Rival Payet, Jerry Legras ek Roland Raforme, bann bokser ki dan zot lepok, zot ti konnen ki savedir laboks e zot ti fer sir ki Sesel i touzour reste top nivo kot laboks i konsernen, sirtou dan Losean Endyen. I annan menm serten sa bann bokser ki'n anmenn sa lo nivo Lafrik, e ler ou pran kont, ou pa kapab bliy bann ki'n komanse menm dan laboks, tel ki Michael Pillay, Daniel Marengo, Rémy Zialor e lezot ki'n touzour fer Sesel fyer dan bann konpetisyon, ki swa lokal oubyen enternasyonal. Sa trwazyenm edisyon Zwe Lespwar, i annan serten ki dir wi, i annan en pti Rival Payet, i annan en pti Jerry Legras, Roland Raforme osi, Michael Pillay, tousala, menm Daniel Marengo, pour nonm enn de. Me eski dan sa Zwe Lespwar, nou kapab dir lespwar bann bokser Sesel demen? Lespwar i annan, wi, selman en kantite lespwar i annan, me selman mon pa konnen apre ki arive, fodre nou kapab tenir li for, pour nou kapab tenir marmay, akoz nou toultan konmans koumsa, marmay annan talan, apre zis apre serten letan, zis marmay i ale. E fodre nou rode kwa ki fer sa. E mwan, mon annan en pti pe lespri kwa ki fer marmay i ale, me selman mon bezwen gard li pour mwan, akoz pa tou keksoz ki bon koze. I osi dir si ou anvi ganny zenn dan sport, fodre kot zot fer lantrennman, i osi annan serten nivo, me konmela kot laboks i fer lantrennman anba langar NSC Hall, kot la fodre dir fer lantrennman dan en landrwa koumsa pa enn ki preski dir bon ditou, parski apre tou, si ou anvi reisi dan lavi, si ou anvi ki bann zenn bokser i kontinyen dan sa sport, donn zot en landrwa ase konvenab pour zot kapab swiv zot bann sesyon lantrennman avek bi ki zot osi zot fer progre. Eski sa bann zenn pou kapab reste e fer sesyon lantrennman kot NSC Hall, apre pli tar nou kapab dir zot bann sanpyon dan laboks? Well, i en bon semen, mon kapab dir, letan ou pe get i annan bann bokser ki'n vini la, zot napa bokou letan. Zot in forse en 3 mwan, me sa ki zot in fer la, i enkrwayab pour 3 mwan. Akoz lontan zot la. Me prezan mon krwar nou lotorite, nou merit donn lanmen, ser sa bann marmay, an menm tan nou osi ki nou sa pilye devan. So, ser zot, met zot la, well, petet nou konnen mannyer, petet nou tande osi ki mannyer bokser pe ale, bokser pe desann. Well, nou pa aim 2019, me selman 2023, kot nou, mon krwar, i pran en gro zafer. Dan sa Zwe Lespwar kot bokou bann zenn bokser in ganny sans demontre zot talan, kapasite ti la, abilite osi pour zot fer byen dan sa spor ti pe ganny demontre dan sa pti konpetisyon. Donk, i donn lespwar pour serten kapab kontinyen dan sa spor. Si aprezan sa bann zenn ki fek konmanse la, serten sirman ki annan talan, i ganny garde ansanm e fer byen. E si nou pe mazin en bon performans dan Zwe de Zil 2019 Moris, petet pou annan doub travay pour Sesel kapab tenir ankor zot tit konman sa lafors dan laboks kot Losean Endyen i konsernen. Me si sa pa kapab ganny fer, me tou zefor, konsantrasyon pour sirman lespwar dan konpetisyon laboks, sa petet an 2023 dan lot prosen Zwe de Zil. Wi, mon krwar nou annan en bon lespwar avek bann zenn ki nou pe anmennen anler, konmsi nou bann coach nou pe travay ansanm. Non, non. Zis problenm, mon dir ou fransman, akoz ler bann i ariv dan pos segonder, nou perdi bann lespwar, ou konpran? Si nou kapab kit zot la menm la, fer bann progranm, mon krwar, avek sa nouvo striktir nou pe konmans travay lo la, mon krwar nou kit zot la pour nou ganny nou lespwar demen. Akoz avek sa bann zenn, mon krwar, mwan, pour mwan, avek sa bann zenn, mon target 2023, Zwe de Zil la. Konmsi ki nou krwar nou kapab ariv lo nou pik. Sa Zwe Lespwar pou kontinyen demen avek bann aksyon foutbol ek basketbol ki pou kontinyen apartir 9 er bomaten kot Stad Linite ek Palais des Sports. Mon kontinyen avek beach football. Real Maldives i reste parmi bann favori pour fini sanpyon lig sa sezon, la ki dezyenm round in konmanse. Toudmenm, sa lekip baze Anse Etoile ti pandan wikenn konn en dezyenm defet dan lig ler zot perdi kont MLUH. Dan sa match ti annan nef gol. Nou zwenn Ronnie Solin. Real Maldives ti'n perdi en sel fwa oparavan avek lekip apele Sorry e kont MLUH ti en match ki zot ti ekspekte ranporte. Ti en bon konmansman pour sa lekip baze Anse Etoile ler Michael Cado i donn zot lavantaz boner dan premye tyer. Apre sa, toulede lekip ti annan bokou sans menm pour skor, me personn ant lede pa ti kapab fer konte, ki fer sel gol Cado ti gard lavantaz Real Maldives ziska lafen premye 12 minit zwe. Dezyenm tyer, MLUH ki parey Real Maldives in deza pran pli gro tit dan sa spor, sa i sanpyon lig, ti konmans montre son lentansyon. Me ti toudmenm ankor reste en match balanse dan sa dezyenm tyer. Presyon MLUH ti finalman peye avek 7 minit ki ti reste dan sa tyer, ler Michel Joubert i skor lo en zoli lesey. Joubert, anefe, i enn bann ansyen zwer Real Maldives dan zot lekip foutbol 11 kont 11. Apre sa gol egalizasyon, pa ti tarde pour MLUH pas devan, se kaptenn sa lekip, Hansel Kerdelion, ki donn son lekip lavans. Presyon la ti lo Real Maldives pour retourn dan match, me defans e golkip MLUH ti pe byen travay pour kapab gard skor dan zot lavantaz. Ler Maldives pa ti ganny sa gol egalizasyon, sete ankor Kerdelion avek en zoli finisyon ki ti met MLUH byen lo kontrol, la zot ti annan lavantaz 3 gol lo 1. Me Real Maldives ti ganny son dezyenm gol lo penalti, Michael Cado, son dezyenm dan sa match. Me olye kapitaliz lo sa dezyenm gol, Real Maldives ti les son oponan retourn dan match. Mick Waro ti vitman retourn lavantaz de gol pour son lekip ki ti fini sa dezyenm tyer avek lavantaz 4 lo 2. Dernyen tyer, Real Maldives ti esey tou pour retourn dan match, me zot pa ti kapab servi zot bann sans skor. Lot kote, MLUH, zot, zot ti fer lesansyel ler ti neseser. Gol Kevin Mathieu ti sirman konfirm viktwar pour MLUH. Plis problenm pour Real Maldives ler Randolph Jolicoeur i skor dan son prop gol. E sete ankor Kevin Mathieu ki ti konfirm viktwar son lekip, son dezyenm gol i fer skor final 7 lo 2 an faver MLUH, ki toudmenm pa dan parkour pour fini sanpyon sa lannen. Dabor, remersye mon lekip. Mon pa ekspekte anything, parey pour ganny lakoup, me selman mon, sa dezyenm round, mon anvi refer MLUH retourn ankor sa tim ki ti parey avan. Si ou pe gete, nou annan en bon pe zwer ki'n ale, en bon pe zwer ki injury, e bann boug in pran kont ki Maldives i premye li. So nou vin de fwa pli determinen, pli organize. Senpleman nou ganny game koumsa. Malgre sa performans e sa defet, pa anpes Real Maldives krwar ki zot kapab fini sanpyon sa sezon. Team Real Maldives i lo en vreman bon parkour ziska la, nou ankor premye. E ozordi nou'n vin zwe en game ki avan nou'n zwe, nou ti konnen nou'n fini gannyen. So mon krwar sa in pran en pti pe bann marmay anler dan zot lespri. Akoz parey ou konnen nou pa pe zwe en mas spor, me en konpetisyon serye. So kekfwa zot ti konn sa, so zot pa'n zwe vreman sa foutbol ki nou kapab zwe. Dir mwan ki Real Maldives pe ekspekte alafen sa dezyenm round, vi ki parey nou konnen Real Maldives i premye an tet la pour le moman. All the way, ziska ler nou kapab ganny sa lig. Mon krwar nou'n ganny de fwa so far, One Stone de fwa. Nou anvi fer li trwazyenm fwa ki nou gannyen. Nou reste touzour avek foutbol, kot la nou vwar rezilta bann match lig ki'n zwe ozordi. Dabor dan match lig dezyenm divizyon, Tigers i ranport son match 4 gol lo 0 kont son vwazen Boileau Boys, ki ti abandonn match apre lafen premye lanmwatye. Tandis ki dan match lig trwazyenm divizyon, Rovers i fer viktwar 1-0 lo Mont Fleuri. Aksyon foutbol dezyenm ek trwazyenm divizyon i kontinyen demen. Dabor dan lig SEPL pour bann lekip dezyenm divizyon, 5h30 Stanley Linité pou annan match derby ant de lekip sorti Pointe Larue, sa i St John Bosco ek Pointe Larue Bazar Brothers. E apre 7h30, Victoria City pou zwe kont Real Maldives. Tandis ki dan lig SEPL pour bann lekip trwazyenm divizyon, 6h o Stad Popiler, Beau Vallon pou rankontre Bel Ombre. Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv.